Thank you. Sai, mālō ʻaupito. ʻA e fakamālō lahi ʻofa atu ʻa e fakahoko e ʻamanaki ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Makatuʻunga ko e fefine ko eni, ko e faʻē, ko e kui. Makatuʻunga eni aʻusia e taʻu lahi hala fononga. Ka ko ia ʻoku fiefia e fānau ke fai pē haʻatau fiefia ki he ʻEiki, mālō ʻene ʻofa mo e tauhi. Kae kamata atu ai leva ʻetau faiʻaho. Te au, 14 himi ko e mita 26 ki he 8. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Ka ngalo hifo ai ʻeku ngaahi angahala. Ka kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. 114 himi ko e mita 26 ki he 8. Kamata e hiva mo e lotu ki hotau ʻOtua. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Ka ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala. Ka kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki, ko e ʻofa. Sīsū ko e fakafuofua, ʻoku kalaʻekina ko e maʻanga ia, ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. ʻA ia. Ko ʻeku mālōlōʻanga mo e ʻamanaki lelei. ʻA ia. Ko e fiefiaʻanga ʻoku ou ʻilo ʻi heni. Tauhi au ʻe heli pea u hanga ke leo. Fatafata lelei ʻa hoku fakamoʻui. Te u ʻomai leva ʻoku ne taukapoʻi au. Mālō, mālō. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, mole ʻiate au ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui ʻe Tamai ʻiate koe. Poupou ʻe he taulani hoku laumālie. ʻIo, ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻOku mau vaivai he fiefia kia Sihova, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻi he fiefia, haʻu mo e hiva ki hono ʻao. Mou ʻilo ko Sihova ko ia pē ko e ʻOtua. Ko ia pē naʻa ne ngaohi ʻa kitautolu, ka naʻe ʻikai te tau ngaohi ʻa kitautolu. Ko hono kakai ʻa kitautolu, mo e fakasipi ʻo ʻene ngoue. Hū ʻi hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi, pea ki hono ngaahi lotoʻā mo e fakamālō. Mou fakafetaʻi kiate ia, pea fakamālō ki hono huafa. He ʻoku angalelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea ʻoku tolonga maʻu ai pē ʻene moʻoni mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Fakafetaʻi kia Sihova, hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova, hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻene ngaahi meʻaʻofa kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo ngaahi hia kotoa pē, mo ne fakamoʻui hoʻo ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi hoʻo moʻui mei he fakaʻauha, ʻo ne tataʻaki koe ʻa e manavaʻofa mo e ʻaloʻofa ongongofua. ʻA ia ʻoku ne fakamākonaʻaki ho ngutu ʻa e ngaahi meʻa lelei, ko ia kuo toe tupulaki ai ho talavou ʻo hangē ko e ʻīkale. ʻOku fai ʻe Sihova ʻa e māʻoniʻoni mo e fakamaau kiate kinautolu kotoa pē kuo fakamālohia. Naʻa ne fakahā hono ngaahi hala kia Mōsese, mo ʻene ngaahi ngāue ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku manavaʻofa mo angalelei ʻa Sihova, ʻoku faʻa kātaki, pea mohu ʻaloʻofa. ʻE ʻikai te ne valoki maʻu ai pē, pea ʻe ʻikai tuputāmaki ʻo taʻengata. Naʻe ʻikai fai ʻe ia kiate kitautolu ʻo fakatatau mo ʻetau ngaahi angahala, pe totongi kiate kitautolu ʻo fakatatau mo ʻetau ngaahi hia. Kae hangē ko hono māʻolunga ʻo e langi ki māmani, ʻoku pehē hono lahi ʻo ʻene ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻoku nau manavahē kiate ia. ʻOku hangē ko hono vāmamaʻo ʻo e potu hahake mei he potu lulunga, ʻoku pehē hono mamaʻo ʻo ʻene ʻave ʻetau ngaahi angahala ʻiate kitautolu. Pea hangē ʻoku manavaʻofa ʻa e tamai ki heʻene fānau, ʻoku pehē ʻa e manavaʻofa ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku nau manavahē kiate ia. He ʻoku ne ʻiloʻi hotau anga, ʻoku ne manatu ko e efu pē ʻa kitautolu. Pea ko e tangata ʻoku tatau hono ngaahi ʻaho mo e mohuku, pea hangē ko e fisiʻi ʻakau ʻo e ngoue hono lau māʻuiʻui. He ʻoku ʻalu atu ki ai ʻa e matangi, pea kuo ʻikai ia, pea ʻe ʻikai siʻi toe ʻilo ia ʻi hono potu. Ka ko e ʻaloʻofa ʻa Sihova ʻoku talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata kiate kinautolu ʻoku nau manavahē kiate ia. Pea ko ʻene māʻoniʻoni ki he fānau ʻa e fānau, kiate kinautolu ʻoku nau tauhi ʻene fuakava, pea mo kinautolu ʻoku nau manatu ki heʻene ngaahi fekau ke fai ki ai. Kuo teuteu ʻe Sihova hono ʻafioʻanga ʻi he ngaahi langi, pea ʻoku pule hono puleʻanga ki he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi kia Sihova kimoutolu ko ʻene kau ʻāngelo, ʻoku lahi homou mālohi, pea ʻoku mou fai ʻene ngaahi fekau, ʻo fakafanongo ki he leʻo ʻo ʻene folofola. Fakafetaʻi kia Sihova kimoutolu kotoa pē ko ʻene ngaahi kau tau, ʻa kimoutolu ko ʻene kau faifekau, ʻoku mou fai ki hono finangalo. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻi he potu kotoa pē ʻo hono puleʻanga. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie. Te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻa ia ʻoku haʻu mei ai ʻa hoku tokoni. ʻOku haʻu hoku tokoni meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. ʻIkai tuku ʻe ia ke hiki ho vaʻe. Ko ia ʻoku ne tauhi koe, ʻe ʻikai tulemohe. Vakai, ko ia ʻoku ne tauhi ʻa ʻIsileli, ʻe ʻikai te ne tulemohe pe mohe. Ko Sihova ko ho tauhi, ko Sihova ko ho fakamalu ia ʻi he nima toʻomataʻu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻi he ʻaho, pe ʻe he māhina ʻi he pō. ʻE fakahaofi koe ʻe Sihova mei he kovi kotoa pē, te ne fakamoʻui ho laumālie. ʻE tauhi ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki tuʻa, mo hoʻo liliu mai mei he ʻaho ni pea taʻengata. Pea ke lau kiate koe ʻa e Sāpate ʻe fitu ʻo e ngaahi taʻu, ko e taʻu ʻe fitu ʻe lau ʻe fitu. Pea ko hono lau ʻo e Sāpate ʻe fitu ʻo e ngaahi taʻu, ko e taʻu ʻe 49. Pea te ke toki fekau ke ifi ʻa e meʻa lea ʻo e Siupeli ʻi hono 10 ʻo e ʻaho ʻi hono fitu ʻo e māhina. ʻI he ʻaho ʻo e fakalelei ke mou fakaongo atu ʻa e meʻa lea ʻi hoʻomou fonua kotoa pē. Pea ke mou fakatapuʻi hono 50 ʻo e taʻu, ʻo fakahā ʻa e huhuʻi ʻi he fonua kotoa pē ki hono kakai kotoa pē. ʻE ʻiate kimoutolu ia ko e Siupeli, pea ʻe toe hoko ʻa e tangata takitaha kotoa pē ki hono ʻapi, pea ʻe toe haʻu takitaha ʻa e tangata ki hono fale. Ko e 50 taʻu, ko ia ʻe ʻiate kimoutolu ia ko e Siupeli. ʻOua naʻa mou tūtuuʻi, pe tuʻusi ʻa ia ʻoku tupu ʻiate ia, pe tānaki mei he vaine ʻoku taʻeʻauhani. He ko e Siupeli ia ʻe māʻoniʻoni ia kiate kimoutolu. Te mou kai ʻa hono fua ʻo ia mei he ngoue pē. Pea ʻi he taʻu ʻo e Siupeli, ʻe toe haʻu ʻa e tangata takitaha kotoa pē ki hono tofiʻa. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke lea kia ʻĒlone mo hono ngaahi foha, ʻo pehē, ʻE pehē hoʻomou tāpuakiʻi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea te mou pehē kiate kinautolu, Ke fakamonūʻiaʻi koe ʻe Sihova, mo ne tauhi koe. Ke tuku ʻe Sihova ke ne ulo hono fofonga kiate koe, mo ne ʻaloʻofa kiate koe. Ke hiki hake ʻe Sihova hono fofonga kiate koe, mo ne tuku ʻa e fiemālie kiate koe. Pea te nau tuku hoku hingoa ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea te u fakamonūʻiaʻi ʻa kinautolu. Ke tau toe hiva 66 e himi, ko e mita 400 ki he ono, mo e ua ki he valu. Ifi ke mou ifi ʻa e meʻa lea, ke ongo mālie ki he angahala, ngaahi puleʻanga ʻo māmani kotoa pē. Ono himi, ko e mita 400 ki he ono, mo e ua ki he valu. Ifi ke mou ifi ʻa e meʻa lea, ke ongo mālie ki he angahala, ngaahi puleʻanga ʻo māmani kotoa pē. Fakaʻilo atu ki he tō ki lalo, kau pōpula ʻa e ongoongolelei, kuo hokosia mai ʻa e taʻu ʻo e Siupeli. Fakaʻilo atu. fatongia mo māmani kotoa pē. Tau mamahi mo e fiemālie. Ko ia. Pea mo e tangi ke mou fiefia. Ko ia. He kuo hokosia mai ʻa e kau ʻo ʻIsileli. ʻOtua Māfimafi. Ia. Ko koe, ko e tupuʻanga ʻo e langi mo e maama ʻoku mau ʻi ai. Ia. Ko koe ʻoku ke tāfataha pē he lalolangi ni. Ia. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe teka pe mafili he lalolangi te ke taʻeʻafioʻi. Ia. Naʻa ke mahalo mo e fakakaukau e faʻahinga ʻo e tangata. Ia. Teʻeki ke fakatuputupulaki kuo fuoloa hoʻo ʻafioʻi ʻe koe. Ia. Fakafetaʻi lahi homau laumālie he pongi, he efiafi fakakoloa ko eni. Fokotuʻutuʻu ia e tangata ʻoku fai maʻa kimautolu. Sihova, tatau mo e hā hoʻo hanga fakahoko lelei ʻa e moʻui. Hoʻo fakahoko lelei mo ʻemau fononga takitaha. Ke mau hoko mai ke fakahoko ʻa e maʻalali hoʻo tauhi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi lahi ʻoku malu pea hao pē e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻo ʻemau lotu. Kei laumālie lelei pē ʻa e faifekau ʻo e vāhenga ngāue Mesikoti. Mālō pē ʻoku kei laumālie lelei pē mo e faifekau tauhi kolo Menli. Ko kimautolu ē kuo ui mai koeʻuhi ke fai e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ki hoʻo ʻAfio. Sihova, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ko ʻemau kau mo e faifekau mei Fakatonga. Kau maʻa ngaahi tuʻunga, faifekau kotoa pē ʻoku mau lōnuku ʻi he kelekele ko eni. Fakamoʻoni homau loto ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hamau tauhi ka ko koe pē Sihova. Ke ʻomi ai ʻa kimautolu ke mau tuʻu he ngaahi fatongia ʻo e ngaahi ʻaho. Ka ʻoku ke mau fakamālō lahi atu ai ki hoʻo ʻAfio. Mālō lahi pē ʻoku kei laumālie lelei pē ʻa e fahu ʻo e ʻaho ni. Sihova ko e ʻEiki maama ia ka ʻoku mau tauhi ia ke fakalāngilangi ʻaki ʻa e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku taau ke mau fakamālō atu ai. Fakafetaʻi lahi ʻoku kātoa kātoa mai e fāmili mo e maheni. Mālō pē tauhi ʻofa lelei ʻoku nau maʻu pē e moʻui lelei kiate kimautolu. Ke mau kaungā kau he ʻaho ni he maʻalali, ʻEiki fakamolemole pē ʻa hoʻo ʻAfio ka ke fai tokonia pē ʻa kinautolu. ʻI he ngaahi meʻa kotoa pē, lea mo e maama mo e fakakaukau. Mau tuku atu ia ki hoʻo ʻAfio pea ʻoku taau ke mau fakamālō atu ai. Mau nō atu Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ā ke tataki mautolu he ʻaho mo hono ngāueʻanga. Ka mau ka ikuna, mau ikuna ki pē ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Mau kole atu e ngaahi lelei ni kotoa pē ʻia Kalaisi ko e ʻAlo pea ko homau Fakamoʻui. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa lahi. Sihova ko koe pē ko ʻemau Tamai. Ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e Tamai faʻa kātaki, ko e Tamai faʻa fakamolemole. Ko e Tamai ʻoku totoka ki he houhau, vave maʻu pē ia ki he ʻaloʻofa. ʻAfio pē mei loto tatau ka ke toka ʻafio e houa mo e feituʻulaʻā ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau tulolo kakato atu ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakalāngilangi ki he ʻAfiona. Hounga ki homau loto e tauhi angalelei ʻoku mau ʻinasi ai he houa ʻoku mau ʻi ai. Kae tefito ki he kaunanga ko eni ko Lohupuana Fiu. Haʻana e ʻaho ʻa e fononga naʻa ne feia he maama faingataʻaʻia ʻoku mau ʻi ai. Pea ne aʻusia hono taʻu 60 he ʻaho ko eni. Loto fiemālie pē ʻa e fānau ke fai hano fakahīkihiki mo hono fakalāngilangi. Ke mau mavava pea tue ki he ʻAfiona ko e ʻofa ē kuo hulu pea opeope atu. Pea kuo fai he muʻaki lotu ʻa e lotu hūfaki, huafaki ʻa e ʻaho ko eni. Ko e tuhu pē ke tala e lāngilangi mo e tāpuaki ke fakamonūʻia ki he hala fononga ʻa e fefine ni. Ka ko ia ʻoku mau fanongo ki he lau ʻa e pēteliake he houa ʻoku mau ʻi ai. Tamai, ko ʻemau hanga atu ko e fiemaʻu tokoni pē ki he ʻAfiona. Makatuʻunga e teu hiki fononga ʻa e fefine ko Lohupuana Fiu. Ikuna e taʻu 60, ʻamanaki ke hiki fononga he taʻu 61. Naʻa ne aʻusia e siupeli koula ʻo e taʻu 50. Fai mai ʻa e ʻānau ʻa siʻene fononga ʻo aʻu mai ki he taʻu 60 he ʻaho ʻa ia ʻoku mau ʻi ai. Ko hai te ne lau ʻa e faingataʻa naʻe fononga mai ai ʻa e fefine ni? Naʻe hangē ʻene fononga ha tahi ʻoku pēpēʻaua. Ka ʻoku moʻoni e lau naʻa ne kātekina e mamaʻo mo e hopohopokia. Ka ne fai ke lusia pē ki ha taulanga nonga mo e fiemālie. Fakafetaʻi kuo ne aʻusia e fononga e taʻu taulanga taʻu 60 he houa ʻoku mau ʻi ai. Vīkiviki ai homau loto mahino naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau ivi pe ko hamau poto ke fai ʻaki hono tauhi e fefine ni. Fakafetaʻi ko e tauhi angalelei pē ʻa e ʻAfiona. Moʻoni pē ʻa e lau te mau hanga hake pē ki he moʻunga, ko ia ʻoku haʻu mei ai homau tokoni. ʻOku haʻu homau tokoni meia Sihova, ʻa ia naʻe ngaohi ʻa e langi mo māmani. ʻIkai tuku ʻe ia ke hiki ho vaʻe, he ko ia ʻoku ne tauhi koe. ʻOku ʻikai tulemohe ia. Vakai, ko ia ʻoku ne tauhi ʻa ʻIsileli ʻoku ʻikai tulemohe ia pe mohe. Ko Sihova ko ho tauhi, ko Sihova ko ho fakamalu ia ʻi ho nima toʻomataʻu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻi he ʻaho pe ʻe he māhina ʻi he pō. ʻE fakahaofi koe ʻe Sihova mei he kovi kotoa pē, te ne fakamoʻui ho laumālie. Mau fakafetaʻi ki langi taupotu, mālō muʻa Sihova, ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke liu lalo ke tuku mai e tautapa ho ʻAlo ke tukuange ia ke hifo kumi hono kāinga. Fai hono kumi e ʻinasi ʻa Lohupuana Fiu kae ʻumaʻā siʻono kiʻi fāmili. Fai hono vete e ngaahi ponopona, e ngaahi hahi ʻo e angahala mei Kalevale. Ongo mai e leʻo mei Kalevale, kuo lava, kuo ʻosi. Fakafetaʻi kuo ʻinasi ai ʻa e fefine he tauʻatāina kakato e hala fononga. Koloaʻia ai ʻa e moʻui ʻa e fefine ni kae ʻumaʻā husepāniti. Koloaʻia ai ʻa Melia kae ʻumaʻā Mele. Koloaʻia ai ʻa Paula, siʻi fānau ko Tofia naʻe foaki ʻe he ʻAfiona. ʻEnau fiefia he tauhi angalelei ʻa e ʻAfiona, maʻu ʻe he fefine ni ha ngaahi tau lahi. Ki haʻi faʻē kuo ʻeke ʻa kinautolu he ngaahi ʻaho ʻa ia ʻoku mau ʻi ai. Tonu hono tauhi e fānau, nau manatu pē ki he tupuʻanga. ʻA e fanafana ʻa e faʻē pea mahuʻinga ia ki honau loto. Pea neongo naʻe ʻikai ke loto ki ai ʻa e ongo mātuʻa, kae fiefia pē ʻa e fānau ia. Haka he langi kuo tau honau loto he ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. Ka ko e meʻa ʻoku mau tangi mo kole ʻapaʻapa mai ki he ʻAfiona. Teu hiki fononga ʻoku fai, fakamolemole pē Sīsū ʻa e ʻAfiona. Mālō Sīsū, mālō e tauhi mo e tauhi angalelei ʻa e ʻAfiona. Hiki fononga ē, ko e toe falala nai ʻa e fefine ni kia hai? Hoko pē koe Sīsū ko e maka fākina ke falala ki ai ʻa e fefine ni. Tō mai ʻa e faingataʻa, tō mai mo e afā mo e ngaahi matangi kehekehe. Mālie kuo ʻi ai ha maka fākina ke unga ki ai ʻene fononga, fononga ia he taʻu 61. Fakafetaʻi ai Sīsū ko e fefine ʻoku mau ʻi heni ai, mo siʻi ongo faifekau ʻi he houa ia ʻoku mau ʻi ai. Faifekau tauhi paʻanga ʻa e Siasi Tonga Vahefonua Senē. Kae ʻumaʻā faifekau tauhi kolo Meliliu, mau fakatahataha mai he houa ia ʻoku mau ʻi ai. Ke mau hapai fakataha atu ʻa e fefine ni ki he ʻAfiona. Sihova, ʻoku mau ongoʻi homau vaivai, ʻikai ke mau lava fai homau fatongia. Sīsū ē, te mau toe momoi atu pē ʻa e efiafi ni ia ki he ʻAfiona. Fufū atu ki lalo kapakau ho ʻaloʻofa, taumalingi ai ho tahataha. Tuku ke fai teunga ʻene moʻui, laukau ai he ko e teunga ʻoku matamata lelei. Moʻoni pē lau ʻa e punake, Sīsū ko e taʻataʻa pea mo e angatonu. ʻOku teunga pē ia pea matamata lelei. Fakamolemole ke ke hanga fakaʻilongaʻi ʻaki ia he efiafi ni. Toto ʻo e Lami ke ʻafio mai ʻa e faingataʻa pea mo e fili. Lava ke mamaʻo ʻa e fili mei he hala fononga te viki fononga ʻoku ne fai. Ka tuku ʻene fononga pē ha nonga mo e fiemālie. Ulo pē ho fofonga he efiafi ni he hala fononga te ne fononga ia. ʻOange e fiemālie kiate ia, tāpuekina ke tāpuaki lotolu. Sino, ʻatamai, kauhulu mo pē ange tāpuaki moʻui sino laumālie. Tamai ē, fakamolemole ko e hā mautolu ʻe fai. ʻIkai ke mau malava ha meʻa, ko koe ʻa e malava, ko koe ʻa e kakato, ko koe ʻa e fakafiemālie. Fakanofonofo ʻaki ʻa e efiafi ni pea fakatapui ia mei he ʻAfiona. Toenga ʻene moʻui ke fakatapui ke ngāue ʻaonga ia kiate koe. ʻAloʻofa koe kiate ia pea mau fakamālō ai. Fakamolemole ki he ʻaho ʻe mo e fononga, ke tau fononga pē muʻa mo e ʻAfiona. Taumalingi mai ho kelesi mo e tāpuaki fakafonu ʻaki ʻa e kelekele ni mo kimautolu. Fakamolemole ʻa ke tau fononga tuʻu maʻu fai ʻa e langa mau tāpuaki fakamonūʻia. Kole kātoa ngaahi monūʻia ni ʻia Kalaisi pē ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Ni pea ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, taumalingi mai ʻa ho ngaahi kelesi ke ʻinasi ai ʻa Loupuana kae ʻumaʻā e fāmili, mo kimautolu kotoa pē he houa ʻoku mau ʻi ai, ke ʻoua naʻa hili kae fai atu pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, mālō. Mālō. Loloto. Mo ke lafo lalo atu ʻa e fakamālō tuku. Mālō. He efiafi fakakoloa ko eni. Mālō. Moʻoni pē tala e punake. Mālō. ʻIsa, tokua ne u mohe ʻo misi. Mālō. ʻOku ta ʻaʻeva mo koe ʻi Palataisi. Mālō. Ko e fiefia ia, ka ko e fiefia. Mālō. ʻA e kiʻi fāmili masiva ko eni. Mālō. Mou hūfia e loto fale masiva ni. Mālō. Mou meʻa mai he ʻaho ni. Ko e lotu pē, ko e mataʻikoloa e fāmili ko ē. Kole fakamolemole atu. Ka kapa e loto ha fakamālō. Ka ko homau ngataʻanga pē ia. ʻOatu ai e fakamālō lahi. Makatuʻu faifekau vāhenga ʻo Mascot. Pehē ki he sekelitali ʻo e vahefonua. Kae ʻumaʻā Tauhi Kolo Manly. Mo e toenga e kāingalotu, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi maheni mo e fāmili. Tau kau fakataha ʻi hono fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakamolemole atu, ʻikai ke moʻua ha fakamālō. Tuku pē ke tau kaungā kau fakataha pē he lotu mahuʻinga ʻo e ʻaho. Pea mau lave atu ai ʻo kitautolu hono kātoa. Ko ia pē kiʻi fakamālō tuʻa, ʻe leva malanga tau atu. Mālō. Kole pē ke fakatulou atu. Fakafetaʻi pē ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. ʻI kona fatongia mamafa, ko e tapusia kia koe. Kau mālie pē fahu, kau mai taʻahine, vaʻana e ʻaho. Pehē ki he tangataʻeiki faifekau. Kau paʻanga, kau mai ʻa e faifekau ko ē. Mālō. Ko e fofonga atu ʻa e fakamālō. Mālō. Ia mafutoe lotu. ʻOku houngaʻia ʻaupito. Mālō. ʻA e siasi he ʻofa kuo mou fai. Mālō. Pea mo e fakalāngilangi lotu kuo mou fai. Koeʻuhi ko e kaunanga ko ē. Ia. Ka fakafetaʻi pē. ʻOfa e ʻOtua. ʻOku tau ʻinasi ai. Mālō. Fakamālō lahi atu. Mālō e teu e ʻaho. Ia mālō hono talitali lelei ʻa siʻi kau faifekau. Mālō. Ia. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu fānau, kau mai tangataʻeiki ʻaʻana ki he fāmili ko ē. Kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai he efiafi ni. Ke tau hanga ʻo mālali ʻa e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai, ʻo ʻinasi ai ʻa loto fale ko ē. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, pehē ki he kau tangataʻeiki kuo lava e fatongia e ʻaho ko eni, ka tau toki sio ki hono toenga. ʻOfa lahi atu, leveleva e malanga. Mālō. Ko e kiʻi foʻi pateta pē fānau. Mālō. Ke tau fakaʻilonga ʻa e ʻaho. Mālō. Lava pē ni pē mo meʻa mai ki ai. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Tau fakamolemole ka tau fai ai leva e lau. Mālō. ʻApiʻapi ʻaho. Mālō. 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 Ko hai ʻoku fai tā ke maha mau kiʻi tā pea mo e taʻahine faiʻaho. Feakali. Mali, taha, ua, tolu, ono. Lopo. ʻOku ou kole atu ki he fahu ʻo Lopuana, Taniela Tui, kātaki meʻa mai ki hoʻo meʻaʻanga pea pehē ki he fefine ʻo e ʻaho. The front table seating, can I invite Faifekau Vāhenga, Kaloni Kaivelata, Tauhi Paʻanga, Sifa Fatai, pea pehē ki he Faifekau Sipata Afu ke mou kātaki meʻa atu ki muʻa. We only have a few minutes and then we'll commence with our blessing of our feet. Mālō ʻaupito. To start off our reception, I would like to invite Pastor Kaloni Kaivelata, ʻoku ou fakaafeʻi atu Faifekau Vāhenga Mesitosi Kaloni Kaivelata ke kātaki fai ha lotu kai, kae toki hoko atu. Mālō. Mālō. Ke tau lotu ʻi he ʻofa ni. Sihova. Ko koe Sihova, ko e ʻOtua talu mei muʻa ʻa e ʻAfiona. Talamai ko e ʻAfiona naʻa ke ʻi he kamataʻanga. Pea te ke toe ʻi he ngataʻanga pē foki. Ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka ʻa e ʻAfiona. Ko e kamataʻanga, pea ko e ngataʻanga pē ʻa e ʻAfiona. Mau hiki mavava he houa ia ʻoku mau ʻi ai. Makatuʻunga he tauhi angalelei ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau fakatauange Sihova fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke ʻapaʻapangofua loto tatau. Kae tuku ke hao atu ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Mālō e ʻofa pea mālō e tauhi ʻa e ʻAfiona. Fai homau fakamāʻopoʻopo e puana e houa ia ʻoku mau ʻi ai. Makatuʻunga e fiefia ʻa e tamai kae ʻumaʻā e fānau. E tauhi angalelei ʻa e ʻAfiona, aʻusia e puana fiu ʻa e taʻu 60 he taʻu ko eni. Naʻe ʻikai hangē mate pe hangē faingataʻa e vaihala naʻe fononga ai ʻa e fefine ni. Pea ʻi he faingataʻa e toumoloto ai ʻa e moʻui ʻa e fefine ni. Pea ʻoku moʻoni e tala ʻoku fai fufunaki pē ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻamelie ia ʻi he hala fononga te ne aʻusia he ʻaho ko eni. Kae mālie naʻe tuʻu tafaʻaki pē ʻa e ʻAfiona. Tuʻu fakaʻesi e ngaahi faingataʻa kae fai pē siʻene fononga. Aʻusia e houa ko eni, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻE Tamai, ʻoua naʻa ngalo e fefine ni he fofonga ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Siʻene hiki fononga ʻoku te fai, ʻikai toe hano falalaʻanga. Ko ʻene falala ʻe unga taha pē kiate koe, he ko koe ʻoku ʻau e langi mo e ʻunivēsi ia ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau fakamālō Sīsū he ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. ʻOfa ē kuo hulu pea opeope atu kuo fai ʻe he ʻAfiona. Siʻi lave monūʻia ʻe Tonga kau maʻa fānau hono kotoa pē. Liulalo ʻa e moʻui ka nau fakahīkihiki mo fakalāngilangi ʻa e ʻAfiona. Ke fakamahino ko Sihova ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. Ke mahino kiate kinautolu ko koe pē naʻe fai ʻa e tauhi. Ka ʻoku mau fakafetaʻi pea fakamālō ai, mau hiki mo vaivai ki he ʻAfiona. Mau ongoʻi ʻemau tōnounou ʻi he houa ia ʻoku mau ʻi ai. Ka ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻApā Tamai ki he ʻAfiona. Sīsū ē, mahuʻinga feilaulau mei Kalevale. Manatua ai ʻa Loupuana Fiu, kau mai ʻi Tonga, Mele kau mai ʻAmelia, kau mai Paula, siʻi fānau mo e tofiʻa naʻe foaki ai kinaua. Fakamolemole ʻAlā ke ʻafio koe he houa ia ʻoku mau ʻi ai. Siʻi fakamaopoopo mai ʻa Loupuana kātoa e kāinga he houa ko eni. Kau mai pē ʻi he fiefia, hā ʻi he nonga mo e melino ʻa e ʻAfiona. Fakamolemoleʻi ange au, mālō pē muʻa, ʻoku laumālie pē faifekau tauhi paʻanga Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Kau mai e tauhi kolo he ʻOmenili. Liulalo naʻe fai, ka naʻa meʻa mai houa ia ʻoku mau ʻi ai. Ke mau ala fakataha ʻo hiki ai e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Mālō pē ʻoku laumālie pē ʻa e fefine ʻaʻana e ʻaho. Loupuana ē, kuo mau ikuna e fatongia he ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Liu mai ke keinanga e fāmili he houa ko eni. ʻOku hā ai e nāunau fakaʻotua ʻa e ʻAfiona. Mālō pē ʻoku laumālie pē ʻa e fahu. Taniela mo e fakalāngilangi e ʻaho ʻaia ʻoku mau ʻi ai. Fakatauange pē Hifa mo Numa tāpuaki ko siʻi kau tangata fofonga vela e ʻaho ʻoku mau ʻi ai. ʻO hai te ne lau e 1999. Pea naʻe kau e ʻuhinga taha ko eni naʻe fakatau ai ʻe Heilahi ʻa ʻapi ni. Naʻe saiʻia ia mo manako ki he māʻolunga ʻa ʻapi ni. Taimi naʻe fuofua mamata ai ʻa Heilahi ki ʻapi ni, naʻe manatu ia ki he paini. Manatuʻi foki ko e paini ʻoku māʻolunga. Pea ui leva ʻe ia ʻapi ni ko ʻapi ko Paini Tuʻu Ua. Naʻe ʻikai ko Puana naʻe fakahingoa ʻapi ni, ko e loto pē ʻa Heilahi. I would like to greet all our special guests. Siʻi kau tangataʻeiki, faifekau meʻa mai mei muʻa, fahu ʻo Loupuana, pehē ki he kiʻi kāingalotu mei Manutuluki, faʻahinga mesikoti, pea pehē mo kimoutolu hono kotoa pē siʻi tuku taimi, ka mou kaungā kau fakataha mo kimautolu fānau, ʻi hono celebrate taʻu 60 ʻemau faʻē. Ko Puana foki ko e siʻisiʻi taha ia he fānau ʻe toko 10. Pea ko e foʻi pele ʻofaʻanga pē ia ʻo Vānono, ko e tamai ia ʻo Loupuana. ʻUhinga pē naʻe talu kei siʻi ʻa Puana mo ne mamaha. ʻI heʻeku kei siʻi, taimi naʻa ku feohi ai mo ʻeku grandma, faʻē ʻa Puana, pea pehē ki he brothers and sisters ʻa Puana, naʻa ku fanongo naʻe pehē, naʻe tala he toketā fāmili, tupunga ʻi he mamahaki ʻa Puana, heʻikai aʻu ia ki heʻene taʻu 18. Fononga mai ʻa Puana aʻu ki heʻene taʻu 18, pehē leva toketā fāmili, heʻikai aʻu ʻa Puana ki heʻene taʻu 30, pea heʻikai lava fānau. ʻAho ni, aʻu lelei ʻa Puana ki heʻene taʻu 60, 60 years young and beautiful, and she has three foʻi feti children and two matengataʻa mokopuna. That goes to show ko e poto e tangata ʻoku māʻulalo ia ki he ʻOtua, and God works in mysterious ways. Kamataʻanga taʻu ni, fononga mai mei Sānuali aʻu mai ki Sune, Siulai, ko u toutou ʻeke kia Mum, ke taʻu 60 ʻi ʻAokosi, ke loto ke fai lahi ʻi ho ʻaho, me and Amelia and Paul can throw a big birthday celebration if you'd like. Pea ko e fuofua tali ʻeku faʻē naʻa ne pehē, Mele, ko e hā pē hoʻo meʻaʻofa kiate au, mo Amelia, mo Paula, ko ʻeku peleti misinale pē ia, pea ko ʻeku birthday pē ia. Ko ʻeku loto ke ʻoua fai ʻeku ʻaho feʻungaʻaki pē misinale. Mou sio ki he kāingalotu, ʻikai ʻaonga ʻeku fakamuna ʻaho ni mo Amelia mo Paula kia Puana. veve ia kia Puana. Ka ko e pango foki ʻosi mali foki au mo ʻAmelia, pea te mau pule foki he ʻaho ni, he ʻoku mau loto ke fakahā ʻemau houngaʻia, taʻu lahi siʻi tōʻonga ʻemau faʻē kiate kimautolu fānau. Naʻe mei mate tuʻo ua ʻemau faʻē. I know a lot of you know she had heart attack and at one point she was announced dead. Ka ʻoku mau fakafetaʻi pē ki he Tamai Hēvani ʻi heʻemau mamata tonu ki heʻemau fofonga, ki he fofonga ʻemau faʻē he ʻaho ni, ʻo fanongoa ʻene leʻo. Thank you so much, Mum, for everything. Neongo hoʻo mahamahaki, heʻikai ngalo ʻiate au mo ʻAmelia mo Paula. Hoʻo tōʻonga ʻiate kimautolu, ngaunge mate, ʻikai toe ha pasi hoʻo heka hake, ha lelue hoʻo hifo, ngaunge ʻaho mo e pō, taimi niʻihi ke ngaunge tātāpolo pē, Monday to Friday toki foki mai pē he weekend, ke fakaakoʻi au mo ʻAme mo Paula, ke mau lava tuʻu pē ʻia mautolu fānau. Neongo e ngaahi fili naʻa mau fakahoko, mo e ngaahi choices we made in life, ka ʻoku ou ʻiloʻi hono lelei ʻi he ʻaho ni. Mau lue fielue, laka fielaka, ʻuhinga ko hoʻo ngaahi akonaki mo hoʻo ngaahi tōʻonga. Neongo ha tapa ʻi māmani te mau hē ai, ʻoku ou ʻilo, ʻi ai pē ʻapi te mau lava foki mai ki ai, ʻapi ko Painituʻua. Pea neongo pē hoʻo faʻa kē mo Heilahi, ka ʻoku taʻu eni ʻe 40 siʻi ngaunge mate ʻa Heilahi, Mum, tonu pē ke ke fiefia. ʻUhinga ke lava lelei eni hono tā ʻetau ʻapi ʻi he fakataha mo ho birthday. Mou ʻilo faifekau, tokolahi kakai ʻoku siʻi lau ʻeku tamai tala ko e tangata faikehe, ko e tangata fakavalevale mo e hā fua. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou sio, ko au pē fiefia lahi taha mo e fefine ʻo e ʻaho mo e fānau ʻuhinga ʻoku siʻi lava lelei Heilahi tā ʻemau ʻapi, pea ʻoku ʻi ai e ʻapi ke mau unga ki ai. Pea ko ia ai, Mum, today's all about you. I hope you enjoy today, and I hope you know we love you so much. Kātaki he lōloa ʻeku talanoa. At this moment, I would like to invite the Jones family to play us a few songs for roughly 20 to 30 minutes. And for those who want to exercise like me, please get up and exercise and make this night a joyful night for my mum. Thank you. Beautiful speech, Mele. te mou fuʻu tokanga ki he foʻi puaka. Pea mo mou kiʻi lele, talatalanoa. ʻOua. Happy birthday, Lopuana. Kai ai Lakepa. Teke Hihifo. ʻOua. Maʻu māmālie pē ka maʻu ke lahi ʻaupito. ʻAi, tuku e fā ki Fakaʻiloʻilo. Mālō. Tapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Toe lotu mo haʻa matāpule. Tulou atu e tangataʻeiki faifekau. Maʻa kinautolu ne nau fuesia e kaveinga mamafa ʻi he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Kae ʻatā muʻa ki he motuʻa ni. Fai ha kiʻi fakamālō. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ia ʻe fai ha lea. ʻOku ʻi ai pē manatu ki he motuʻa ʻeku faʻē mei Muifonua. Talu fiu hono fakakolekole heʻene fanga tamai ke haʻu ʻo lotu. ʻIkai pē, pehē pē he tangataʻeiki ko eni. Sai pē, sai pē ke kiʻi pehē pē. Faifai atu. ʻO ʻafea ʻe Sīsū Kalaisi ʻene moʻui. Pea ne fakakaukau ke hū ʻo malanga. Nofo e tangataʻeiki ʻo teu ʻene malanga. Teuʻaki ko ia ke fai ʻene pō malanga, ʻikai ke maʻu haʻane himi ange. Fakakaukau ai ke luelue atu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō ʻo kole ki ai ʻene himi. ʻAlu atu ia mo ʻene fiemaʻu, talaange he tangataʻeiki, meʻa ni kuo ʻosi ʻetau himi, ʻikai ke ke lava koe ʻo lau ha himi ai. Talaange he motuʻa ko eni, lava pē. Ka ʻoku fai pē ke u ʻiloʻi ko e hā e himi totonu ki he pō malanga. Talaange he tangataʻeiki faifekau mālōlō, ʻalu, ʻalu ʻo kaka ki ʻolunga. Tuku ki he laumālie ke ne ʻoatu hoʻo himi. Haʻu e motuʻa ko eni ʻo kaka ki ʻolunga. Tā ngāue e lotu. Kaka e motuʻa ki ʻolunga, ʻoku teʻeki pē ke ne ʻiloʻi ko e hā ʻene himi. Teʻeki ai ke toʻo hake he tangataʻeiki ʻene himi kuo lea hake e tangataʻeiki faifekau mālōlō ʻi lalo. Mālō muʻa Sīsū ʻo haʻu mo e lotu ki Muifonua ni. Maʻu e fakakaukau ʻa e tangataʻeiki. Naʻe haʻu mo Sīsū e lotu lelei, ʻoku kau totonu ki he laumālie. Lolotonga ko e hiva, pehē hake e tangataʻeiki faifekau mālōlō ʻene tui, ko hoʻo lotu pē Sīsū, ko ia ʻoku moʻui ʻa Muifonua ni. Maʻu e fakakaukau e tangata malanga. Ko e toki lotu ʻaonga lahi ki he kakai angahia ke nau moʻui ai. Mālō muʻa Sīsū hoʻo ʻomai e lotu. Fakamolemoleʻi hake ʻemau ngaahi angahala. Ka liliu ʻemau moʻui. Pehē mai ʻa e tangata malanga ko eni, lotu kia Sīsū pea ʻamanaki ke fakamolemole pea mo e fulihi. Houʻeiki mo hotau kāinga he ʻaho ko eni, ʻoku anga pehē tuʻu e fāmili ko eni. ʻOku ʻikai ke liliu ka kuo fulihi. Ka ko hono kiʻi fulihi ē, fika ʻuluaki ʻa Puana, fika ua au, toki fika fā mai Hei mo e Tonga ka toki mui. Fakamālō atu kiate kimoutolu hono kātoa, mo tuku taimi, ka mou meʻa mai he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia ke fakamālō ai hoʻomou kau mai he ʻaho ni, ke tau kau fakataha ʻi hono fakamanatu taʻu 60 ʻo Upiana he ʻaho ni. Mou kole fakamolemole atu kia kimoutolu. Ko e meʻa pē ʻoku kole atu he fānau. Mou fai mai ʻo tuku mai e foʻi tēpile hena naʻe haea mai e laʻi tēpile ia. Ko e meʻa kātoa ko ena hoʻomou tēpile. Mou faʻiteliha atu ki ai. Lava ke ha fatongia fakamāmālohi, hala fononga ʻoku tau ʻi ai. Mau kole fakamolemole atu, ʻi ai ha ngaahi tō fatongia ʻoku ʻikai ke tuha mo taau mo hoʻomou fakaʻamu. Mou meʻa mai pē, toe pē ʻa fānau. Ko ia ʻoku ʻatu ai e kole fakamolemole kiate kimoutolu hono kātoa he ʻaho ni, ka mou ka hālofia, ko e siʻi ngataʻanga pē ia. Leveleva malanga tau atu. He poini. Ko e fika fā, he poini. At this moment, we are going to move on to our cake ceremony. Oh, I'd like to invite Sinipataafu to the microphone, sorry. After Sinipataafu's speech, we'll move on to the cake ceremony. Kole pē ke u fakatulou atu. Tangataʻeiki faifekau, vahe ngāue mo e sikoti. Kau mai e tauhi paʻanga. Tulou atu ki he fahu. Kau mai taʻahine ko Loupuana Fiu. Faifekau mei Fakatonga. Ngā ngāue he ngaahi ʻaho ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. ʻEku kau mai ʻAmelia. Mele kau mai Paula. ʻOku mau fakatapu atu kia Mele kau mai e kāinga Puana. ʻE kia fakatulou atu ki he hoa e faifekau mālōlō. ʻEseli, Palu, kau mai Fuka, Mele Sione, kau mai e fānau, fanga tokoua e fahu, mo honau ngaahi fāmili. Fakamālō atu heni ki he Vavaʻu Lahi, Havelu Lahi. Pehē ki he kau tā meʻa. Fanga tokoua ʻo Puana, kau mai e fāmili kotoa pē. ʻOku tau ʻi heni, ʻe fai ʻa e maʻalali, ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo fai mai e kaunanga ko eni. Tangutu pē ʻo fanongo, e piokālafi ʻo e fefine. Pea, ni ʻoku kaungā ngāue pē mo e fefine ko eni Manatuhuti ni. ʻEku sio ki he moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne fakakaukauʻi, ʻoku ʻikai ke toe lava ke leʻei ʻa ʻene tui ko ē ki he ʻOtua, ki he ngāue ʻo e lotu. Pea, ʻi he ngāue kotoa pē ʻa Puana ʻoku fai, neongo kuo ʻave he kakai ia ʻo pehē ʻoku ʻi ai e tafaʻaki. Ka ʻi heʻeku tui fakapapau ʻaʻaku, ʻi he tui moʻoni ʻa e kaunanga ko eni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai he lotu, maʻa hono kiʻi fā. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe, Lupuana. Mālō hoʻo ʻofa hoku ʻilamutu. Ko e tangutu ko eni ʻa e matanga ni kuo nau ʻosi ʻilo pē nautolu ʻa Sione Vātuʻu. Pea neongo tafaʻaki kehe ia ʻoku fai ki ai ʻa Sione. Ko e tafaʻaki moʻoni eni ko ē ʻo Heitonga, ʻoku ʻomi he ongoongo ʻa ʻene ngāue. Pea moʻoni lahi, lahi e taimi ia, ʻoku loto mamahi ʻa Puana ʻi he tōʻonga pē ia ʻa Sione Fiu ʻi he anga e nofo fāmili. Pea ʻoku toʻo hake leva he kakai ʻo ʻave e faʻahinga ongoongo ko ia, ʻe tau mai ā ke ʻilo ʻa e nofo ʻa e ongo mātuʻa ko eni mo ʻena kiʻi fānau, ʻa e hapai ʻoku nau fai ʻi he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hokosia he ʻaho ni, ko e tala ē ʻa e kau toketā, ko e māfimafi ʻo Sihova ʻoku hulu pea ʻope atu ia he ʻunivēsi ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. Ko eni ʻoku tau ʻi heni, ko e 60 taʻu ʻo e kaunanga ko eni, ko e māfimafi pē ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai falala ki ha poto, ʻikai falala ki ha ivi, ka ko e māfimafi kotoa pē ʻa e tokotaha ʻoku tau punou mo hū ki ai, ʻoku hāsino ia he kaunanga ko eni. ʻOfa lahi atu kiate koe Puana, kau mai Sione. Mālō hono fakaafeʻi mai kimautolu ke mau lele. Neongo ko Sione foki, Naʻe siʻi muimui pē heʻene kui. Kapau ʻe holo ʻi hala e ngāue lotu. Pea ʻomi ʻe Sione ʻa Sione ki heni. Pea hanga leva ʻe he kui ʻo foaki mai ʻa Heitonga kia Sioneafu, kia Pelea mo Vika, ke hoko ko e fakalahi ʻi homau loto fale. Pea ko e ʻofa ʻoku fai ki he tokotaha ko eni, ʻoku ʻikai ke pehē ko e ʻofa ʻoku talaihanga mai, ko e ʻofa koeʻuhi he ʻoku kei fetāfeaki ʻa e toto. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe Sione Siu, ʻi he tauhi kuo fai kia Puana, kae ʻumaʻā siʻi ʻAmelia, Mele kae ʻumaʻā Paula. Kuo tāpuaki ʻe Sihova homou loto fale ʻi he poto, ʻi he kiʻi fānau ko eni, pea ʻoku ʻikai ke puli pe unga ia ki ha taha. Koeʻuhi pē, ko e lotu pē ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Sione Heitonga, kae ʻumaʻā Lupuana. Tau mātā, fiefia ai hona kiʻi loto fale, fiefia ai ʻa e ongo fāmili, pea fiefia ai loto fale ʻo e siasi. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu, fakamolemole atu Puana. Kapau naʻe ʻi ai ha tōʻonga ʻi heʻetau feohi, ʻoku ou fakamolemole atu. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Ko e tāpuaki ena naʻa tau fanongo kotoa pē ki ai ki he tangataʻeiki faifekau. Tuku tāpuaki ʻoku fai he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ke toe tānaki mai ha ngaahi ʻaho, ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu ki he fānau, mālō e teu fakaʻofoʻofa ʻoku mau ʻinasi ai he efiafi ko eni, leveleva e malanga kau tau atu. Fakamālō atu ki he Faifekau Senipata Afu for a great speech. ʻI he taimi ni, ʻoku ou fakaafeʻi atu fefine ʻo e ʻaho ke meʻa atu ki ho cake stand, as we are about to sing the birthday song. So, Mum, please make your way to your cake stand. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Loana. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Loana. Happy long life to you. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Go hip, hip, hip. Hooray! Blow your candle, Mum, and make a wish. Birthday ke tutu e. Sorry, Mum, you can blow your candle now. Mum, you can take a seat. Pea ʻi he taimi ni te tau hoko atu ki he ouau ʻo e keke. Hūfanga he ngaahi fakatapu, ʻosi hono aofaki mei muʻa. Kae ʻatā muʻa moʻoku he houa ko eni ke fakahoko ʻeku fatongia. Ui e keke ʻo Lopuana Liafu Fiu ʻi he ʻaho ko eni. Kau fefine, mou fakatoʻotoʻo mai. Ko e keke ʻuluaki, tumuʻaki ʻo e keke ʻo Puana, ʻoku ui ia kia Taniela Tui, ko hono fahu ia ʻo Lopuana Fiu. ʻAki ʻa hono koloa fakatonga mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 1000. ʻi he faifekau vāhenga, Kaloni Kavelata, mo hono koloa ke hiki ʻaki, pehē ki hono sila paʻanga 1000. Sai, tau kātaki, tau hoko atu leva eni ki he keke hono tolu. Mou laka ke vave kau kuki, ka mene mou ʻā pē ʻanepō. Ko e keke hono tolu ʻoku ui ia maʻa Sifa Fatai, hono koloa ke hiki ʻaki, pea mo e sila paʻanga 500. Ko e keke hono fā, ʻoku ui ia maʻa Sinipata, mo hono kiʻi koloa ke hiki ʻaki, mo hono sila paʻanga 500. Sai, tau hoko atu ki he keke hono nima. Ko e koloa eni fakalāngilangi maʻa Pulotu Tupou. ʻOsi ui, paʻanga 500. ko e lava ia ʻetau keke, ui e keke ʻo Lupiana Liafu, Fiu. ʻOua ʻita. Ko ʻita. Okay, ko e lava ia ouau e keke. In a few minutes, we have a little fakamuna, just me and my siblings. Ko e kiʻi entertainment, it's entertainment just for my mum. Amelia and Val, Mr. and Mrs. Aha'i is ready. Because it's getting dark, so we've got to speed up things. Don't make me talahuʻi today, 'cause I'm MC. You're the boss today, Mele. Very much, Mrs. Jones. I'm just gonna play one song, taaʻi pē ha foʻi fasi ʻe taha, and then I would invite Amelia and Val to the stage to kick-start off our entertainment. Mele, do you want us to play them on the phone? Oh, yeah. Taimi ni ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa ʻAme mo Vea to the middle. Loto. Fāmili mo e maheni. Ko e ongo mohe lahi. Here, you wanna say a little speech to Mum? Oh, yeah, I mean. Just move back a little. Fakamolemole pē kae, ke hala tuʻu atu pē ki he fatongia ko eni. ʻE kau pē he pue he ʻaho mahuʻinga ko eni. Kātaki pē taʻahine Lopuana. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻe ʻAmelia. Ko e kiʻi paʻanga taha ko ē. ʻOku ou tui pē ke ʻosi pē ko eni te tau vahevahe kiʻi paʻanga taha ko ē. ʻE tau totofu pē. Hono fakakātoa, kole atu ki he DJ tuku mai ha foʻi fasi. ʻE DJ, ʻai kiʻi foʻi fasi hena. Fasi lahi pē. Ko e kiʻi foʻi fasi ʻa Hisi hena naʻe. ʻAi. Ko e kiʻi foʻi fasi ʻa Heitonga hena. Heitonga siʻisiʻi ko e Heitonga la. mo e meʻa tauʻolunga ke mo ʻalu ai pē ka puana ke ne huʻi homo fale. Pea mau, ʻoua te ke huʻi, kole atu ke ke fusi na ʻulu, fusi mo e paʻanga. ʻI he taimi ni, I would invite Paul. He has an item for Mum. So your mum can see you. You have to say a little speech. Yeah, say a little speech. Mama Morea. We can't hear you. Tuku atu pē ke fai ha kiʻi fakailoilo. Makatuʻunga pē he mahuʻinga ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he fakafaʻahinga mei Sikoti. Hono tataki ʻa e lotua ʻa e fakakoloa ko eni. Pehē foki ki he kau faifekau kotoa naʻe kau hono lotuʻi ʻa e tokotaha ko eni ʻoku makatuʻunga ai ʻetau kātoa he efiafi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga. Ka ko e fakamālō atu mo fakafalala kimoutolu kau faifekau. Pea ʻoku ou fakafalala atu ki he fahu ʻo Lopuana, tangata ko Taniela Tui. Mālō ʻaupito hoʻo meʻa mai. Taku kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ʻa e aʻusia e taʻu 60 mālie faʻahifita ko eni. Pehē foki ki he kāingalotu ʻo Lopuana, Fungavaka Siasi Tonga Tauʻatāina. Mālō muʻa hoʻomou ʻasinga mai. Kau ia he fuʻu koloa lahi ki he faʻahifita ko eni. Taku ʻofa atu feituʻu na kāingalotu. Pehē foki ki he fāmili mo e maheni kotoa. ʻIkai ha lea feʻunga, ka ko e ʻofa atu kimoutolu. Ko e tuku atu pē ke fai ha kiʻi fakamāfana. Ka ke fai ha fakalōloa makatuʻunga, ko haʻu e poʻuli, pea mou ʻilo pē kakai, ko e teuaki ʻa lotu ʻa ʻAuhū. ʻOsi pē ko eni, tau ō takitaki, tau ʻapi, mohe, ʻa ke hoa pongipongi teuteu tau ō ki he lotu. Ka mami. ʻOfa atu mami ki ho feituʻu na. Kātaki ke mau kiʻi lava sio mai ko e ngataʻanga eni. Faingataʻa ke u fakamātoato. Don't cry, Paul. Man up, man. Makatuʻunga ʻeku ʻaho ni ko koe. Hey, Paul. Ka naʻe ʻikai ke u fakahinohino pehē ni ko e pehē ia ka e hot. Akonekina mai mahuʻinga e lotu, sino ʻa e Tamai Laumālie. ʻAlu e Tamai ʻo ngāue ka ke nofo ʻi ʻapi, tauhi kimautolu, ʻuha mo e laʻā. ʻIkai ke ha meʻalele, ʻo he pasi, ʻo he lēlue. Ko e sio ki he kahaʻu mo e meʻa ke lelei fakalūkufua ʻemau kahaʻu. Ka ko e ʻofa lahi atu feituʻu na mami. Ka te u ngata ai, he ko e pō ni ʻa e fiefia, tuku ʻeku tangi. Ka ko e kiʻi hiva ni ke fakahoko atu ʻoku ongo ia ki feituʻu na mami. ʻOfa atu mami, kau mai moutolu kotoa, tuʻa ʻofa atu. Kau hiva atu ki hiva ko eni. Ke monūʻia ʻa siʻo kahaʻu. Mālō muʻa siʻo tōʻonga ʻiate au. tāpuaki moʻoku. Kapau te u tali. Pea moʻoni leva ʻa e lau folofola, ʻoku ke makuluʻa ke ʻi he makakoloa. ʻE fānau ke kau fakamahalo. Pe laulau, pea ʻikai fai ʻa siʻono loto. Koeʻuhi ko e moa ke ta lele holo. ʻE ʻOtua ke tāpuaki siʻeku faʻē. ʻI he maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Sione ʻOna ʻoku kei ongo mai pē. Lakanga ʻoku maʻu ʻi ngataha pē. ʻE ʻOtua ke tāpuaki siʻeku faʻē. Ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Sione ʻOna ʻoku kei ongo mai pē. Lakanga ʻoku maʻu ʻi ngataha pē. Ko e meʻa ki hiva, flat moutolu, mālō. Mālō ʻaupito Paula e lea mālie. Toe pē ke fakasio ha hoa. Ko e taimi ko eni, I would like to invite family ʻo e fahu ki he maika. Vakapuna ʻoku haʻu ai kau tauʻolunga. Tōʻanga Sētia. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻE tuku mai ha faingamālie ke fakahoko atu ai ha kiʻi fakamāfana pē ki he taʻahine hoʻona e ʻaho. Mei he fānau mo e fakamakopuna ʻo Lopiseni. Neongo ʻoku ne mamaʻo atu, ka ʻoku ongo kiate kimautolu e ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga kuo mole atu e ngaahi kakai naʻa mau falala ki ai. Mau toe fānau pē. Ka teʻeki ai ke fakahoko atu e fatongia. Ko u kiʻi fakahoko atu pē au. Ko hoku hingoa ko ʻOtolose Teaupa Tui. Pea ko ʻeku lele mai mei he Afo ʻe Teau mo e Vai Kolatai, Toʻanga Seti. Ko u takai fala mai ki he tangata ʻoku ne fakalangilangi e sea ʻo e fahu. Ka ʻoku ʻi ai e manatu ki he Lopuana. ʻOku mau fakamālō atu kiate koe. Koeʻuhi ko e efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku ʻeiki ʻa e tangataʻeiki ko ena ʻoku tangutu ko ena. Ka ʻoku fakamālō kiate koe. Mālō e ʻofa, pea mālō e tokaʻi, mo e manatu ki faʻitoka ʻo lave ai e tangata he efiafi ko eni. Ko e ʻosi hoʻomo telefoni naʻe tā mai ʻa hoku hoa. Ko e tangata eni ʻoku ou takai fala ki ai. ʻE mei mahaki mafu he fakahoko ange he taimi birthday ʻa e fatongia ko ē ke haʻu fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Pea tā mai leva kiate au ʻo talaange, ʻE ʻikai ke u ʻiloʻi au ko e hā e meʻa ʻe fai. Ka ʻoua leva ke u fakaʻekeʻeke. Naʻa ko haʻo tuofefine. He ʻikai ke ngofua ia ke ke ʻalu koe ki ai. Pea mālō ʻaupito Puana, Fiu, pea pehē kia Heitonga mo e fānau. Hoʻomou loto fiemālie kae haʻu e tangataʻeiki ko eni ʻo fakalangilangi pē he tuʻunga ko eni he ʻaho ni. Lopuana, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu ia ʻe Taniela mo hono fanga tehina. Pea pehē kia kimautolu, kau takai fala mai, ko mautolu ko e kau ngāue pē ki he fāmili ko eni. Pea pehē ki he fanga mokopuna. Ko e kiʻi takapau pē mo e kiʻi foʻi kaloni. Pea mo e kiʻi tola taha ko ena ʻe ʻulu e ongo mokopuna ko ena. Naʻa lava ai pē ai haʻo fakamokomoko mo Heitonga. Falika atu ē he lalo ʻakau ke mo fakamokomoko ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e kiʻi veve pē ko eni, ko eni pē ʻoku mau maʻu. Ko ia pē ʻoku mau ʻofa atu Lopuana Fiu, pea pehē kia Heitonga. ʻAmelia pea pehē kia Mele kia Paula, mālō ʻaupito hono fakalangilangiʻi kimautolu he ʻaho ni. Kau ai pē mo pē mālō ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he fakavāhenga mei Sikoti. ʻOfa ki he taki paʻanga, faifekau ʻo Manly, pea pehē ki he faifekau lava mai mei Fakatonga. Siʻi kau uitou heni fuoloa ʻetau fepulingaki, tau felongoaki he ʻaho ko eni, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu he efiafi ni. Pehē ki he kau folau siasi ʻo Montrose, mālō ʻetau maʻu he efiafi ni. Maʻu ʻeku lea. Ka tuku ā kae DJ. Taʻe mai pē lei huni mei paini tuʻu ua. Neongo pē paini tuʻu taha ʻe taha nima, ʻai pē ke ua. Taʻe mai lei huni. Mālō ʻaupito. Mālō. Tā foki fasi. Ē? ʻata ko ia la. Piki pea vela. ʻOfa loto ʻe kia ʻi ʻoku ngaholo. Tui funu ko e siʻako mei ono. ʻOku ngasi ʻi ʻuta pea mo lalo. ʻO ʻau ko e tae mamaʻo. Lau ta e mahala. Fakamamaʻo. Ei huni ʻo tilo le. Ei ua ʻo ʻaho ei. ʻAlai mo hono papai kuku valu. Kana sike ʻi loto havelu. Ko e ʻapi ʻata ai ka. Hono tatau. Ipu lahi tuani ʻo e sasi ko e fofola. ʻAʻe tui ne ʻe hala folau he pula. Siate laite ʻo e paini tuʻulua. ʻOku mele ke tue ngaluʻea. Ko e ʻau ʻata fui ala. Piki pea vela. ʻOfa loto ʻe ia ʻi ʻoku ngaholo. Fui, fui, pea siʻako mei ono. ʻOku ngasi ʻi ʻuta. Hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei muʻa. Ka ʻatā muʻa moʻoku he houa ko eni ke fai atu ha lea fakafofonga ʻo e tafaʻaki Puana. Neongo pē vale he lea, ka kuo fonu he fiefia. Aʻusia he tokoua ko eni hono taʻu 60, naʻe ʻikai ha ʻamanekina. Pea neongo ʻeku vale ʻaku he lea, ka te u tuʻu pē au ʻo lea. Ko au foki, ʻoku ou nofo ʻi Militula. Ka u kau vaha mai ki heni koeʻuhi ko e hoko hono taʻu 60. Taʻu ʻe taha, taʻu ʻe ua, faifai pea u toki ʻasi mai. Ka ʻi heʻene tā ange neongo hono faingataʻa, ʻikai foki ke u ʻilo e anga e ʻalupati mo e ʻalelue. Ka u nofo pē ʻo lotu pē faifai, maʻu ha tokotaha, pea u heka ai ʻo haʻu ʻo aʻu mai ki ai. Pea ʻoku ou fiefia, talu ʻeku ʻi heni he ʻaho Mōnite. Lahi foki ngaahi meʻa ke u lea ki ai, ka kuo ʻosi lea ki ai Mele, hisitōlia ki he anga ʻemau nofo ʻa fāmili. Ko Puana, ko e siʻisiʻi taha eni ʻa mautolu. Pea naʻe ʻikai ke mahino, naʻe tala ʻe he toketā kia Puana, ki heʻemau tamai, ke fēfē muʻa, hūfanga he fakatapu, ke tāmateʻi muʻa Puana ki loto, kae moʻui lelei ʻa e pēpē, kae moʻui lelei ʻemau faʻē. Ka naʻe pehē ʻemau tamai heʻikai, tuku pē ke na moʻui, ke pule ʻa langi, ko e hā e meʻa ʻe hoko. Pea naʻe moʻui mai ʻa Puana, ʻalu pē taimi mo e taimi, ʻoku ne maʻu pē ia e moʻui lelei. Pea anga ko ē ʻene pehē, naʻe ʻofa taha pē ʻemau tamai ʻia Puana, neongo ʻene talaʻofa, pea neongo hono kiʻi, naʻe ʻi ai hono kiʻi anga siʻisiʻi taha, ke loto pē ia ke tuʻu pē hono kiʻi loto. Ka naʻe kei fika ʻuluaki pē kia Puana, ʻemau tamai ʻa e moʻui ʻa Puana, he naʻe tuʻu he taʻeʻiloa. Pea fai mai ko eni, haʻu ʻa Puana ki heni, maʻu hoa, maʻu ʻene fānau, ʻoku ou nofo he taimi lahi, ʻoku ou mate ʻofa mai ki ai, kau pehē. Hanga he ʻEiki, foaki mai siʻa kiʻi fānau. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau ʻamanaki ʻe taumuʻa Puana ki ha ʻaho pehē ni. Naʻe tānga Puana ʻe Tina, te ke haʻu ki hoku birthday, ko pea te u ʻalu atu. Tina, te u tala atu kia koe, ko e hā haʻo lau, te u toʻo mai pē foha seni, ko hoku fahu ia. Pea naʻa ku longo, longo, longo. Pea pehē mai ʻa Puana, Tina, mahinoʻi, naʻe talu pē ʻetau tupu, mo e fakamuʻomuʻa pē ʻetau tamai, ʻa Tui, ko hono ʻeiki maama pē ia. Ka ʻoku ou pehē atu, faʻiteliha pē koe Puana, ʻikai ke fai ha maumau ia ai, ka ko eni. ʻOmi pē koe ʻa Taniela, pea ʻomai hano, he ko Taniela, ʻoku ne mei tanga ki koe. ʻOku ke tuongaʻane ʻa Seni. Pea ke faʻiteliha pē koe Puana, ʻikai ke fai lao ʻi he meʻa ko ia. Pea naʻa ku pehē ange, sai, ka hoko haku ʻaho, te u tala atu hoku fahu. ʻOku ou nofo pē mo hoku fahu ʻi Militula. Ko e mokopuna eni hotau mei tanga. Pea tuku pē ai, pea ka u ka ʻalu atu ki hena, pea ke pule koe mo Taniela ʻia au Puana, faʻiteliha koe. Ka ko hoku sino, kapau te u ʻi Militula, pule pē, fanga mokopuna hoku mei tanga. Pea fai ʻaki ia, pea ma nofo mai ko ia, pea ʻoku ou pehē ange kia Puana, ʻoku ke ʻilo, ko e ngaahi meʻa ʻoku faʻa fai maumau, ka ko eni, ka ʻi ai pē loto ia ke lelei, pea ʻe lelei. Naʻe talu pē ʻetau tupu hake Puana, ko e ʻuluaki fāʻele pē ʻetau tamai mo ʻetau faʻē, taʻahine lahi ko Vaisioa, naʻe fakahingoa ʻe Tui. Pea ko hono fakamahino ia. Aʻu ai ki he fika valu, naʻe toe fakahingoa pē mo ia ʻe Tui. Naʻe muʻomuʻa pē ia ki heʻetau tamai. Tamai leva ʻe Puana. Ko ia, ko e meʻa ʻoku ou tala atu, ʻofa ʻetau tamai, fai pē meʻa ʻoku loto ki ai. Pea ʻoku ou pehē atu, sai, tō atu foʻi fahu. ʻA ia ʻene foʻi talavou. Pea mo toe, pea ʻoku ou pehē ange, ka ko eni pē ʻoku ou tala atu. Militula, ʻe fai ʻaki pē Puana meʻa ʻoku ou tala atu, pea ka ʻikai. Ka haʻu ki heni, faʻiteliha koe mo Taniela. Pea lele mai ʻaki ia. Pea ko e haʻu ko ē ʻaho ni, ko e fuoloa taʻu, fuʻu taʻu ʻe fiha ʻemau, ka ko au, malu siʻi e taʻu ʻe 20 tupu, faifai pau, feʻiloaki mo nautolu ʻoku fakafiefia. Pea ʻoku ou talaange, Puana, ko e ʻatunga, ʻe hoko e kavenga e fāmili, ko e ʻalu ʻo nofo mamaʻo mei hē, ko koe pē ʻoku mou fetakai. Pea ʻoua te ke tokanga ki ai, he ko e ka fai ha meʻa hē, ko au pē, pea ka fai hē, ko e pehē pē anga ʻetau meʻa. Pea ʻoku ou sio atu ki heʻene ʻela mai ʻoku ou pehē, tō atu e foʻi fahu ʻo Puana. Naʻe siʻi moʻoni pē, siʻi moʻoni pē ʻa Puana. Pea ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia ʻe hei. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻalu ʻo nofo toitoi mei mui. Ko e tuofia ʻe kole atu kia koe ke ke haʻu ʻo lea, ke fakamahino ke mata e lau ia fe hoʻo paʻanga. Pea ke toki ʻalu koe. ʻIo. Ko ia mo ke, pea ʻosi ʻa e tala. Holo pē ʻilo. Fai atu ha māfana. ʻIkai ke u ngāueʻaki e maika he ʻoku ou feongoʻaki pē hoku leʻo. Fakatulou atu fakavāhenga. Tulou atu ki he kau faifekau, kaungā kau hono fai e ngāue. Tulou atu mo e fahu. Ko e ngata e ʻaho ni fai ha meʻa ʻi hoku ʻapi, ʻo mai lau fahu. Ko au tokotaha pē ʻoku fahu ʻi ʻapi. Ko au tokotaha pē ʻoku fahu ʻi ʻapi. Ka naʻa siʻi fakananini ko muʻa. Siʻi fakananini ko muʻa. Ke fahu pē ha ʻi Tonga siʻi ʻia māua. Ka ʻoku ne hangē ʻo fusi mai hono konga ʻeiki. Ka ko e ngata ia ʻaho ni. Ngata ia ʻaho ni, ʻe ʻo mai lau fahu ʻi ʻapi ni. Fakapuke foki hoku hoa faifekau. ʻIkai foki ne ʻilo e lea fakapālangi. Ko mau ko e ke fai taʻe mai ke ʻilo. Ko mau ko e ke falemahaki. Ko au ia ʻoku fatonulea ki ai. Ka ko e ʻeke ʻa e toketā ki ai, ha meʻa ʻoku puke ai. ʻIkai ke ne ʻilo ʻe ia. Ē? Ko e talaange hono fakatonga. Ko e meʻa ke faʻa puke ai. Talamai ʻe hoku hoa ia, ko ʻeku puke pē au ko koe. Sala. ʻUhinga pē au, ko e talanoa fiefia pē au. Ko e tānaki mai ʻa e taʻu ke toe moʻui ai e hoa. Ko ʻeku ngāue, siʻoku hoa mo ʻeku fānau. Fakafiefia kiate au. Ko ʻene foʻi puke fakamuimui, ko e ʻaofi nima ko ē naʻe moʻui ai. Ko e ʻeke ʻa toketā ki he fānau, ko hai naʻe ngāue ki hoʻomou faʻē? Talaange he fānau, ko ʻemau tamai pē. Sio ki heʻeku lotu faifekau ʻene moʻoni, ē? Ē. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. ʻOku ou fakaafeʻi atu taʻahine ʻo e ʻaho, Lopuana, if you'd like to say a few words. Pe ko ha taha pē ʻoku fie lea, meʻa mai ki he maika, he ʻoku nounou ʻetau uaea. Mālō atu pea mo e ʻaho. Fakamolemoleʻi au kau faifekau ka tuku pē ke u tuʻu heni he kuo pōpōʻuli e pō. Ka ʻikai ke ʻi ai ha lea ia. Te u fai pē talangofua. Naʻa ku pehē au he kuo fuʻu lahi ʻenau lea mo e tauʻaki lau fahu. Ka ʻikai ke ʻilo fai mo feinga ke vave kae faʻo e finemātuʻa ka tau māketi. ʻOku ʻi ai e toe falelotu ʻe taha ʻoku ou fie ʻalu au ki ai. E falelotu ia ko ia e faifekau ko e maʻa atu, ʻikai ke ʻi ai ha, tala mai ko, ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, ʻikai ke ʻi ai ha longoaʻa pehē. Ko au ia ʻoku pehē ʻeku moʻui ʻaku ia. Pea ko ia ʻoku ou fakamolemole atu kau faifekau, ko e kiʻi lea ʻoku siʻi ʻomai he fānau maʻaku. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia naʻe faʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu lea ia. Ko e fiefia pē he tuku tāpuaki kuo mou ʻomi maʻaku ʻi he ʻaho ni. Fiefia lahi ʻeku moʻui. Mahino kiate au kau faifekau. Ko ʻeku moʻui. ʻOfa taha pē ki faʻitaka ki he tupuʻanga. He ko hoku tupuʻanga. Ko ʻemau fānau, kuo nau ʻalu kātoa siasi kehe. Ko au pē taha, fefine naʻa ku nofo. Te u puke ai pē e siasi Tonga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Meʻa ongo mai, ʻa e lau mai mo e hā ha meʻa. Ko ʻeku moʻui naʻa ku ʻā pē kuo nau ʻilo ʻeku tangi. ʻĀ mai faʻitoka ia he ʻaho ni ʻeku tamai mo ʻeku faʻē. Pea u talaange, fānau, ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ia ʻe au te tala totonu naʻa mou pehē ko e fefine angakovi au. ʻIkai ke u fiemaʻu ia e meʻakai. ʻIkai ke u fiemaʻu ha meʻa ʻe taha, mou fakamolemoleʻi au. Ka ʻoku hangē ko e lau, pule moutolu ki hoʻomou paʻanga. Pea te u tukulolo kia moutolu he ʻoku ou motuʻa ʻi he ʻaho ni, mo e meʻa. Mou ʻomai ha taha ʻeku mātuʻa. Fokotuʻu hē. Ke u sio ki ai kapau te mou fakahoko hoku ʻaho, ke u hangē pē ʻoku ou sio atu kia naua ʻoku na tuʻu mai. Pea ko ia ai kau faifekau he ʻaho ni ko e moʻoni pē lau ʻoku ou ʻomi. Fānau, ʻoku talangofua, fai e tuʻutuʻuni ʻa e mātuʻa. Hangē pē ko Tina he ʻaho ni, neongo ʻene lahi ʻeku tala mai, he ʻikai ha toe meʻa te ke maʻu e koula ʻo aʻu, keli pea mo lalofonua. He ʻikai, tala mai. Kapau te ke talangofua ki hoʻo mātuʻa, fungani ia pea māʻolunga. Pea ʻoku ou fiefia lahi he ʻaho ni, fakafiefia fāmili. Ngali fakaoli siʻomou fanongo mai ki he leʻo ko ē, leʻo ko ē. Ka ko e leʻo pē fiefia. Ko e siʻi ʻalu e tehina ko ē ʻo nofo mei hē, taʻu ʻe fiha. Pea hangē ko e fāmili, tau nofo ʻAositelēlia, ka mou nofonofo pē moutolu. Ko e taʻu ʻeni ʻe tolu, mālō pea mo e meʻa ko eni, ke tau omi ʻo tau fesiofaki. Ē, te tau lotu pē, lotu pē, lotu pē. Ka tau ʻosi pē ka tau mātuku. Fāmili, fakafiefia he ʻaho ni. Tau tuku e toe hā mo e toe hā, ʻikai te u tui au ki ai. Ko e moʻui fiefia pē ka tau tolonga ʻi māmani. Maʻu pē kiʻi meʻa masiva, maʻu pē kiʻi meʻi mā, nonga pē. Hala, nonga pē. Ka tau maʻu e lotu pea fono, fono. Mo e meʻa kotoa te ne ʻomai ia, ke tau fiemālie pea ʻoku ou tui ki ai. Tui ki ai. Pea tau fai ki ai, ka tau fiefia, pea tau lotu fakataha. Tapa kotoa pē kau faifekau. Kelekele ko eni, ʻoatu ʻaupito e ʻofa lahi atu kia moutolu he ʻaho ko eni. Fiefia ʻaupito siʻomou ʻomi e tāpuaki kiate au. Ko e ʻaho ni mo e kiʻi fānau, kuo lava he uike ni ʻa e kiʻi kelekele ko eni ʻo ʻosi, ko e talu e taʻu ʻe fiha mo e sālue, hopo. ʻO hopo. Kuo lahi e lotu ia ʻoku ʻikai ke lava tā ʻapi ni ia. Faifai pē. Kau faifekau, ko e Mōnite ʻo e uike ni kuo siʻi lava ofi. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi atu ʻi he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke pehē ko e birthday. Pea ka neongo ia mou sio mai pē ko siʻoku hoa. Ko e mālō, moʻoni pē ko e fāmili lotu ʻa Vaotuʻu. Ka kuo u helaʻia au faifekau. Ko e mālō ʻeku kei ʻofa ʻaku ia. Ko e mālō lahi fefine ʻofa au. Ko e ʻatunga ē mou sio mai ka neongo heʻikai pē tuku te u fai pē lotu. Te u fai pē. Pea fakafiefia, kuo fuʻu lōloa, maʻu lōloa, ka tau ka tutuku ʻa he ʻaho ni. Mo mou hūfia siʻoku kelekele, fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga tuku kitautolu ke tau hokohoko pehē. Pea ka pule mai. Mou ʻilo ka hoko haku ʻaho, ʻoua te mou tokanga moutolu pe te mou ō mai kuo mou ʻosi omi mo e ʻaho ni. ʻOsi lotuʻi hoku ʻaho ʻoku ʻi ai pea ʻoku fiefia au. ʻOfa lahi atu ʻaupito, ʻaupito kia moutolu hono kotoa. Mālō ʻaupito. Tau pē homo e ʻilo, houʻeiki. ʻO fai ʻa e lea fakaʻosi ʻetau lea. ʻOku ʻikai ha toe lea ia. Ka u manatu ki he lea ʻa e fefine birthday ʻaho ni. ʻEne manatu ki he tupuʻanga. Ko e lea pē foki ʻa e poto ko Solomone. Talamai ke manatu ki ho tupuʻanga hoʻo kei siʻi. He ʻoku tali mai ho ngaahi ʻaho kovi. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au ʻeku sio he ʻaho ni. ʻA e talanoa ʻa e fefine birthday ʻene toe manatu ki hono tupuʻanga ki he mātuʻa. Ka pehē ʻoku fiefia he ʻaho ni ki he kiʻi fānau he ʻaho ko eni. ʻO mou manatu ki he tupuʻanga. Mou fai ai e ngāue lelei he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. ʻIkai ke pehē mou maʻu e poto pea maʻu e koloa pea ngalo ai e tupuʻanga. ʻOku mou kei fakahikihiki pē ʻa e tupuʻanga. Kae fēfē ʻa Sihova ko hotau tupuʻanga? ʻOua naʻa ngalo e lotu ʻa kitautolu. ʻOku tau tupu kotoa pē ʻia Sihova. Ko ia ʻoku ou folahi kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻOua naʻa ngalo hotau tupuʻanga. Laukau ai ʻetau moʻui talu ʻetau kei siʻi. Ko e ngaahi fanafana, ngaahi faʻē. Talu ʻetau kei siʻi. Ko hono tauhi kitautolu ʻe Sihova. Lava fakamāʻopoʻopo ai kitautolu he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Fai atu kiate kimoutolu hono kotoa pē mou meʻa mai he ʻaho ko eni. Tau fakahikihiki. Ke fakatangi naʻe fai he konga kau mai siʻi fānau. Koeʻuhi ko e fefine ko eni naʻe ʻosi ʻi ai hono taʻu 60. Fakatauange pē ke tau maliki mai ʻene kelesi mo ʻene ngaahi tāpuaki. Fakafonu ʻa kitautolu he ʻaho ko eni. Ka ha tau mātuku. Fakatauange ke ʻoua naʻa mamaʻo e ʻEiki he vaʻa hala ʻoku fai ai e fononga. Hala ʻoku fai ai ʻetau fononga ʻoku ʻikai ke hoko e mate pē he ongo faingataʻa. Kae mālie ʻoku kei tuʻu tafaʻaki ʻa e tamasiʻi ko Sīsū. ʻAʻau ia kitautolu fokotuʻu ki he ʻapi tautaha naʻa tau fononga mai mei ai. Kae pehē ngaahi ngāue fakalaumālie ʻapongipongi. Toka ai e ʻamanaki mo hotau loto. ʻE malanga tuʻa fatu mālō ʻaupito. Mālō, kātaki naʻa tau lotu ʻo taha pē ʻanenai. Kae ʻatā e ngaahi ngāue kātoa kuo tau lava. Mou vakai atu tēpile ka vātū ko ʻosi e kiʻi. Fakamolemole ka tau vave. Fakamolemole ka maʻamaʻa. Mou faʻo pine mātuʻa. ʻOua te mou. Find yourself a box and have a good night. Mālō ʻaupito. Kātaki, Lia, haʻu e puha mo e meʻa lelei. Fai mai loto. Mele. Oh, no, no, it's okay. I think they're gonna be everywhere. Video tomorrow. Mālō.